Shalom. Terima kasih kepada setiap pribadi yang mengambil kesempatan untuk mendengar perkongsian firman Tuhan untuk hari ini. Inilah kerinduan daripada hati saya lewat perkongsian firman Tuhan ini, agar setiap pribadi di sini akan menerima suatu dorongan, akan menerima suatu kekuatan yang baru dalam hidup kita. Saya yakin, saya cukup percaya saat kita mendengar perkongsian firman Tuhan ini dengan sikap hati yang sanggup percaya, maka kuasa firman Tuhan akan memungkinkan supaya kita meresponi kepada firman Tuhan, meresponi kepada kasih Tuhan Yesus, meresponi kepada kuasa Tuhan Yesus dengan cara yang akan mendatangkan kekuatan dan berkat yang besar untuk pribadi-pribadi kita. Saya mau memberikan tajuk kepada perkongsian saya hari ini sebagai dua pesala bersama Tuhan Yesus Kristus. Dua pesala bersama Tuhan Yesus Kristus. Firman Tuhan yang akan kita ambil ialah daripada buku Lukas pasal 23. Lukas pasal 23. Kita akan lihat daripada ayat 32 sampai ayat 43. Ayat 32 sampai ayat 43. Firman Tuhan dalam buku Lukas 23 merekodkan kejadian di mana Yesus Kristus telah dihadapkan ke mahkamah pengadilan. Bukan kerana kesalahan, bukan kerana pelanggaran undang-undang yang telah dilakukan oleh Yesus Kristus, tetapi merupakan sebahagian daripada perancangan Bapa di surga. Maka melalui mahkamah pengadilan tersebut, Yesus Kristus telah dijatuhkan hukuman mati. Dan sebagai pelaksanaan hukuman mati tersebut, maka sudah diwajibkan agar Yesus Kristus disalibkan di kayu salib. Dan dalam Lukas 23, kita akan melihat pada masa yang sama ada dua pesala yang lain yang dikatakan disalibkan bersama-sama dengan Yesus Kristus pada saat itu. Seorang pesala disalibkan di sebelah kanan Yesus Kristus, dan pesala yang satu lagi disalibkan di sebelah kiri Yesus Kristus. Nah, kita akan sama-sama melihat apa yang sebenarnya terjadi, terutamanya kepada dua pesala yang dikatakan disalibkan bersama dengan Yesus Kristus pada masa itu. Diharapkan saat kita menerima suatu pengertian tentang apa yang dikatakan dalam firman Tuhan yang terjadi kepada dua pesala tersebut, hati kita akan dipersiapkan. Hati kita akan bersiap sedia untuk meresponi kepada kasih dan kepada undangan daripada surga, supaya kita ini menerima suatu kekuatan yang baru, suatu pekerjaan Tuhan dalam hidup kita. Apakah yang terjadi kepada kedua-dua pesala yang disalibkan bersama dengan Tuhan Yesus Kristus pada saat itu? Ada tiga perkara yang akan dikongsikan dalam perkongsian ini. Kita akan duluan melihat perkara yang pertama. Perkara yang pertama yang terjadi kepada kedua-dua pribadi tersebut yang disalibkan bersama dengan Tuhan Yesus Kristus ialah begini. Mereka berdua telah dijatuhkan hukuman. Mereka berdua telah didapati bersalah. Mereka berdua telah dilaksanakan hukuman mati ke atas hidup mereka. Ada sedikit perbedaan di antara kedua-dua pesala tersebut dengan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus dijatuhkan hukuman mati bukan kerana Tuhan Yesus Kristus melanggar undang-undang negara tersebut. Dikatakan semasa dia diadili, Yesus Kristus didapati tidak bersalah. Tetapi kerana permintaan dan hasutan
orang-orang agama, daripada mereka-mereka yang mau mengharapkan kematian Tuhan Yesus, maka mahkamah pengadilan telah menjatuhkan hukuman mati ke atas Yesus Kristus. Tetapi kedua-dua pesalah yang disalibkan bersama dengan Yesus Kristus itu berbeda. Mereka sah merupakan pesalah. Mereka telah dijatuhkan hukuman mati sesuai dengan pelanggaran undang-undang negara tersebut. Dan saya cukup yakin setiap pribadi yang mendengar perkongsian ini mengerti tentang hukuman-hukuman yang dijatuhkan sesuai dengan undang-undang setiap negara. Setiap negara mempunyai undang-undang masing-masing. Dan setiap negara undang-undang mereka cukup jelas. Jika kita melakukan pelanggaran dalam melalui tindakan-tindakan kita yang tertentu, maka sesuai dengan pelanggaran kesalahan kita itu, hukuman yang setimpalnya akan dijatuhkan ke atas pesalah tersebut. Kalau pelanggaran tersebut ialah pelanggaran yang berbentuk tidak cukup serius, maka hukuman yang akan dijatuhkan akan merupakan akan datang dalam bentuk yang lebih ringan. Sebaliknya, jika pelanggaran tersebut, kesalahan tersebut yang terjadi merupakan kesalahan yang berat, maka hukuman yang dijatuhkan akan setimpal dengan kesalahan yang berat tersebut. Sebagai contoh, kita sedar undang-undang negara kita melarang supaya setiap pribadi mempunyai suatu jumlah pegangan dada di dalam hidup kita. Saat kita ditangkap oleh pihak berkuasa dan saat kita didapati mempunyai dalam tangan kita, dalam pemilikan kita, sejumlah dada melebihi had yang ditetapkan, maka berdasarkan undang-undang negara kita, maka kita boleh dijatuhkan hukuman mati. Itu ialah undang-undang negara. Dan setiap di antara kita mengerti setiap kesalahan akan mewajibkan suatu hukuman. Ramai di antara kita kemungkinan tidak mengerti selain daripada undang-undang negara, ada juga sesuatu yang dimaksudkan sebagai undang-undang Tuhan ataupun undang-undang surgawi, ataupun dalam arti kata yang lain, undang-undang Alkitab, undang-undang firman Tuhan. Ramai yang tidak menyadari selain daripada pelanggaran undang-undang negara. Setiap manusia di dalam firman Tuhan, di dalam Alkitab jelas dikatakan, setiap pribadi, termasuk saya yang menyampaikan perkongsian ini, termasuk pribadi-pribadi yang mendengar perkongsian ini, termasuk kenalan, termasuk teman-teman kita yang lain, termasuk setiap manusia yang berada di negara kita, di dunia ini, dikatakan dalam buku Roma pasal 3 ayat 23 bahwa setiap manusia sudah melakukan suatu dosa terhadap Tuhan. Ramai yang tidak menyadari kita sudah melanggar undang-undang Tuhan. Ramai yang tidak menyadari kita sudah menyakiti hati Tuhan. Ramai yang tidak menyadari bahwa kita memang secara hakikatnya telah jatuh dalam dosa. Dan seperti undang-undang negara, dikatakan bila kita melanggar undang-undang Tuhan, ada hukuman yang akan disertakan, yang akan dijatuhkan ke atas kehidupan kita. Dan dalam buku Roma pasal 3 ayat 23. Buku Roma pasal 3 ayat 23. Dikatakan hukuman yang dimaksudkan yang akan dijatuhkan ke atas setiap pribadi yang melanggar undang-undang Tuhan ialah hukuman mati. Sudah tentu hukuman mati di sini tidak merujuk kepada kematian kita secara fizikal. Kematian kita yang bermaksud bila kita sudah kehilangan nafas, bila kita sudah tidak berada di dunia ini. Tetapi hukuman mati di sini memberikan suatu pengertian yang lebih besar, yang lebih dahsyat daripada kematian secara fizikal.
Dikatakan setelah kita kehilangan nafas di dunia ini, roh kita akan terus berkekalan. Roh kita sama ada akan bersama dengan Tuhan ataupun akan berterusan di dalam api neraka. Yang dimaksudkan akan dijatuhkan hukuman mati ialah kematian kita ataupun keberkekalan kita secara berterusan di dalam api neraka yang akan membinasakan kita. Itu yang dimaksudkan. Adakah kita menyadari dua pesalah tersebut yang disalibkan tidak mungkin lagi, tiada kemungkinan, tiada jalan keluar untuk mereka melepaskan diri. Kedua-dua tangan mereka sudah diikat di kayu salib dan dipakukan ke kayu salib. Kaki mereka juga diikat dan dipakukan. Dan tiada lagi cara untuk mereka melepaskan diri mereka. Mereka boleh mencuba sedaya upaya. Mereka boleh cuba merayu. Mereka boleh menangis. Mereka boleh melakukan apa saja. Tetapi hakikatnya tiada kelepasan untuk mereka. Sama seperti kita orang yang sudah berdosa terhadap Tuhan. Dikatakan tiada kelepasan. Kecualilah kita ini menerima anugerah. Pemberian kasih karunia Tuhan. Anugerah bukan bermaksud kita ini memang layak. Siapa di antara pesalah-pesalah yang sah didapati melakukan tindakan yang menyalahi undang-undang, yang sudah dijatuhkan hukuman, yang layak diberikan pengampunan? Tiada. Kecuali melalui anugerah, kecuali melalui kebesaran kasih Tuhan yang diberikan kepada kita, yang membolehkan kita ini dilepaskan, dikecualikan daripada hukuman mati di api neraka bila suatu hari nanti kita sudah kehilangan nafas kita. Ramai yang tidak menyadari, termasuk mereka yang mengharapkan, yang meminta Yesus Kristus untuk mati di kayu salib. Mereka mengatakan, "Hei Yesus Kristus, kamu yang berkuasa untuk menyelamatkan orang lain, maka selamatkanlah diri kamu sekarang." Suatu tumahan, suatu ejekan yang dilontarkan kepada Yesus Kristus daripada mereka-mereka yang berada di kawasan tersebut menyaksikan kematian Yesus Kristus. Bukan kerana Yesus Kristus tiada kuasa untuk menyelamatkan diri dia. Yesus Kristus sebagai anak Tuhan ada kuasa untuk membebaskan diri dia. Tetapi dia kenal perancangan Bapa di surga. Dia kenal perancangan surgawi. Dia kenal dia dilahirkan di dunia ini. Hidup satu kehidupan yang tidak bercela, yang tiada berdosa. Yang melakukan kehendak Tuhan. Supaya dia dimungkinkan untuk mati di kayu salib. Bukan kerana dia tidak boleh menyelamatkan diri dia. Tetapi lewat kematian diri dia di kayu salib, dia dapat menyelamatkan orang-orang yang berdosa. Termasuklah diri saya sendiri. Termasuklah pribadi-pribadi kita yang mendengar perkongsian ini. Ada kemungkinan kedua-dua pesalah tersebut tidak mau mengaku bahwa mereka telah melakukan suatu pelanggaran undang-undang yang mewajibkan hukuman mati tersebut. Sama juga dengan kita. Kemungkinan kita yang mendengar perkongsian ini, ada kemungkinan kita tidak menyadari hakikat kita ini sudah berdosa. Hakikatnya kita sudah melanggar peraturan Tuhan. Melanggar peraturan firman Tuhan. Melanggar peraturan surgawi. Kita tidak sedang. Tetapi hari ini, mari lewat firman Tuhan, mari kita disedarkan. Setiap pribadi sudah pada hakikat Alkitab, hakikat surga di hadapan mata Tuhan. Tuhan yang berbicara begini kepada kita, bahwa kita sudah berdosa dan tiada kelepasan. Ada hukuman yang akan dijatuhkan setimpal dengan
dosa kita, yaitu maut, kematian di api neraka, kecualilah adanya anugerah pengampunan, anugerah kasih daripada Yesus Kristus. Puji Tuhan, firman Tuhan bukan sahaja menyatakan kita ini semua sudah berdosa dan ada akibat, akan dijatuhkan hukumannya setimpal, tetapi firman Tuhan juga mengatakan bahwa kita ini boleh menerima pengampunan, boleh kita dimaafkan, boleh kita dikecualikan, ditidakkan daripada hukuman mati di api neraka lewat anugerah kasih pengampunan Yesus Kristus. Hari ini, ayo mari kita mulakan, mari kita meresponi kepada pendengaran firman Tuhan yang seterusnya dengan suatu pengertian dalam hati pemikiran kita bahwa sememangnya, hakikatnya kita ini sudah berdosa. Ini disampaikan bukan dengan tujuan mau menghakimi kita, bukan tujuan untuk menuduh kita, bukan dengan tujuan untuk menjatuhkan kita, tetapi dengan suatu tujuan untuk membawa kesadaran, untuk membawa suatu pengertian apa yang harus kita lakukan dalam keadaan kita yang sudah berdosa pada hari ini. Itu yang pertama. Hal yang kedua yang terjadi kepada dua pesalah tersebut. Di dalam ayat 35 Lukas pasal 23. Saat dua pesalah tersebut disalibkan bersama dengan Tuhan Yesus Kristus, mereka mendengar perkara yang sama yang disampaikan oleh pribadi-pribadi yang berada di kawasan di mana mereka disalibkan. Dalam ayat 35 ada yang dikatakan melontarkan tumahan-tumahan, ejekan-ejekan yang bertujuan untuk meremehkan, menjatuhkan, memalukan Yesus Kristus. Mereka mendengar dengan jelas apa yang telah disuarakan oleh mereka-mereka ini. Apakah yang dikatakan dalam ayat 35 yang didengar oleh dua pesalah tersebut, termasuk juga Yesus Kristus yang mendengar perkara yang sama. Ini yang mereka dengar. Mereka mendengar perkataan begini, Yesus Kristus, engkau ini ada kuasa untuk menyelamatkan orang lain. Yesus Kristus, engkau ada kuasa untuk menyelamatkan orang lain. Nah, saat ini, jika engkaulah seperti yang engkau katakan diri engkau, bahwa engkau adalah Tuhan, maka selamatkanlah diri engkau sendiri. Itulah yang disuarakan. Itulah yang kedengaran oleh dua pesalah. Dan seterusnya kita akan melihat nanti, walaupun kedua-dua pesalah tersebut mendengar perkara komunikasi ataupun pengertian yang sama, tetapi respon daripada kedua-dua pesalah itu sangat berbeda. Nah, kita kembali kepada apa yang mereka dengar, perkara yang sama yang mereka dengar. Mereka mendengar perkataan yang dilontarkan kepada Yesus Kristus yang ada kaitannya dengan kuasa Yesus Kristus. Nah, yang dimaksudkan oleh mereka-mereka yang mengatakan perkataan itu merujuk kepada apa yang telah mereka saksikan dengan mata mereka sendiri, pekerjaan campur tangan Yesus Kristus di dalam kehidupan pribadi-pribadi yang memerlukan campur tangan daripada Yesus Kristus. Mereka melihat dengan sendiri bagaimana yang sakit dipulihkan, disembuhkan. Mereka melihat sendiri bagaimana ada seorang pribadi yang buta yang bernama Bartimeus, yang dikatakan berseru kepada Yesus Kristus dengan suara yang kuat. Oh Yesus Kristus, tunjukkanlah belas kasihan engkau kepada saya. Dan mereka melihat dengan mata mereka sendiri bagaimana Yesus Kristus berdoa untuk pribadi yang buta tersebut. Dan bagaimana mata yang buta tersebut dipulihkan, dibolehkan untuk melihat semula. Itu suatu pengalaman yang mereka saksikan secara pribadi. Banyak lagi mukjizat-mukjizat. Banyak lagi pekerjaan-pekerjaan yang hebat.
banyak lagi pemulihan, banyak lagi pekerjaan iblis dipatahkan, banyak lagi pribadi yang diikat dengan kuasa kejahatan, kuasa iblis dilepaskan oleh campur tangan Yesus Kristus. Itu sebenarnya yang dimaksudkan oleh mereka yang mengatakan, Yesus, engkau berkuasa untuk menyelamatkan orang lain. Dan saya cukup yakin kedua-dua pesalah tersebut mengerti juga apa yang dimaksudkan oleh mereka yang melontarkan perkataan tersebut kepada Yesus Kristus. Kalaupun mereka tidak pernah menyaksikan mukjizat pemulihan, penyembuhan dengan mata mereka sendiri, mustahil mereka tidak pernah mendengar dengan telinga mereka tentang berita pekerjaan ajaib, pekerjaan dahsyat yang dilakukan oleh Yesus Kristus kepada mereka yang memerlukan pekerjaan Tuhan Yesus. Nah, puji Tuhan, kedua-dua pesalah tersebut mendengar kebesaran Yesus Kristus. Hari ini, saat kita mendengar perkongsian firman Tuhan ini, mungkin pribadi kita ada keperluan yang memerlukan campur tangan daripada Tuhan kita. Mungkin kita ada situasi dalam kehidupan pribadi kita, situasi di dalam keluarga kita yang sudah kehilangan akal, yang sudah kehilangan jalan untuk memulihkan, untuk melepaskan diri dalam keadaan yang tenat, dalam keadaan yang merugikan. Hari ini saya mau membawa suatu dorongan daripada firman Tuhan, perkongsian hari ini, bahwa Yesus Kristus kita ini ada kuasa untuk campur tangan. Tuhan Yesus Kristus kita ini ada kuasa untuk menukar, untuk mengubah situasi keadaan hidup kita. Haleluya. Firman Tuhan mengatakan kepada saya, nah ini yang membawa dorongan kepada saya, bahwa bagi manusia ada banyak hal yang mustahil. Ada banyak hal yang tidak mungkin kita boleh lakukan. Ada banyak kesusahan, kecabaran, kesulitan yang kita hadapi, yang kita rasakan mustahil untuk kita lepaskan diri kita. Tetapi bukan untuk Tuhan. Kerana semuanya mungkin untuk Tuhan. Hari ini kalau kita ni ada kesakitan, kita ni ada sakit penyakit di tubuh badan kita, firman Tuhan mengatakan lewat bilu-bilu Tuhan Yesus, lewat luka di belakang badan Tuhan Yesus, di mana Yesus dipukul 39 kali, di mana Yesus disebat 39 kali, di mana dia merasai kesakitan tubuh badan fizikal dia, di mana dia juga mengerti kesakitan yang kita alami, bagaimana belas kasihan yang ada di dalam hati Yesus Kristus memungkinkan sakit penyakit pribadi kita yang mendengar khotbah perkongsian hari ini akan membolehkan penyembuhan daripada surga mengalir dalam hidup pribadi kita. Apakah yang kita rindukan? Apakah yang kita perlukan untuk Tuhan lakukan campur tangan Tuhan dalam hidup pribadi kita? Saya mau mendorong kita, kalau ada situasi di mana kita memerlukan campur tangan Tuhan, maka kita harus berserulah kepada Yesus Kristus. Maka harus kita datanglah kepada Yesus Kristus. Maka harus kita katakan kepada Tuhan Yesus Kristus, tolonglah saya Tuhan, belas kasihanilah kepada saya. Kerana firman Tuhan mengatakan, barang siapa yang memanggil, barang siapa yang berseru kepada Tuhan Yesus Kristus, mereka tidak akan dimalukan, mereka tidak akan diketepikan, mereka pasti akan dipedulikan. Tuhan akan perhatikan mereka. Itulah kebesaran Yesus Kristus. Kalau ada keperluan ekonomi, yang kehilangan pekerjaan dalam musim yang sulit ini, mari saya doakan supaya Tuhan melakukan suatu pekerjaan mukjizat untuk membuka suatu pintu pekerjaan, peluang yang baru. Mereka yang diikat dengan kuasa kegelapan, mari saya doakan dalam nama Yesus Kristus yang berkuasa, supaya segala kuasa kegelapan dihancurkan saat ini, saat kita mendengar perkongsian firman
firman Tuhan ini. Kalau barang siapa yang ada sakit penyakit, saya istiharkan melalui bilo-bilo Yesus Kristus, melalui belas kasihan kuasa yang ada dalam nama Yesus Kristus, kita sudah dipulihkan, dan pemulihan ini kita meteraikan dengan kuasa Tuhan Yesus. Itu ialah perkara yang kedua yang terjadi kepada kedua-dua orang pesalah tersebut. Perkara yang ketiga dan yang terakhir yang terjadi kepada kedua-dua pesalah tersebut. Kita perhatikan di dalam Lukas 23 daripada ayat 36 dan seterusnya sampai ayat 43. Kita akan melihat walaupun kedua-dua pesalah tersebut disalibkan bersama dengan Tuhan Yesus, mereka kedua-dua dikatakan pesalah. Kedua-dua mereka mendengar perkataan-perkataan ataupun tomahan ejekan yang sama yang dilontarkan kepada Yesus Kristus, tetapi kita melihat respon berbeda. Respon kedua-dua pesalah tersebut kepada Tuhan Yesus berbeda. Hari ini kita harus memilih respon yang betul kepada Tuhan Yesus Kristus. Hari ini kita harus berhati-hati. Harus kita melihat sikap kita saat kita memilih cara kita untuk meresponi kepada Tuhan Yesus. Kemungkinan hari ini kita mendengar perkongsian Alkitab untuk kali pertama. Kemungkinan hari ini kita ini masih belum lagi menerima ataupun mengaku bahwa Yesus Kristus ialah Tuhan dan Juru Selamat kita. Kemungkinan hari ini kita yang mendengar perkongsian firman Tuhan ini sudah jauh daripada Tuhan. Maka kita harus tetapkan dalam hati kita, supaya respon kita kepada Tuhan Yesus, kepada pendengaran firman Tuhan ini harus berhati-hati sesuai dengan permintaan yang ditetapkan oleh Yesus Kristus kepada kita. Apakah respon yang disampaikan, yang dilakukan oleh kedua-dua pesalah tersebut? Respon pesalah yang pertama cukup angkuh, cukup degil, cukup keras hati dia. Dia setelah mendengar ejekan daripada orang lain terhadap Tuhan Yesus Kristus, turut serta mengejek Yesus Kristus, seperti memperbodohkan Yesus Kristus, menidakkan Yesus Kristus. Dia memberikan suatu gambaran kedegilan, kekerasan hati. Dia tetapkan diri dia untuk tidak mau ada sebarang kaitan, sebarang hubungan langsung dengan Yesus Kristus. Walaupun dia sudah mendengar, walaupun dia kemungkinan mendengar secara pribadi ataupun menyaksikan secara pribadi pekerjaan yang dilakukan oleh Yesus Kristus, memulihkan, menyembuhkan, melakukan mukjizat, melepaskan orang yang diikat dengan kuasa kegelapan, sudah mendengar pengajaran, sudah mendengar suara hati Yesus Kristus, tetap mengkeraskan hati, tetap tidak mau pedulikan Yesus Kristus, tetap mau menjauhkan diri dia daripada Tuhan Yesus, tetap dengan hati yang angkuh mau memisahkan diri dia dengan Tuhan Yesus, tidak mengerti bahwa diri dia memerlukan belas kasihan, memerlukan pengampunan daripada Tuhan Yesus Kristus. Itu ialah respon pesalah yang pertama. Jangan sama sekali saat kita mendengar perkongsian firman Tuhan ini, jangan sampai respon kita ini mirip seperti pesalah yang pertama ini. Menolak kasih Yesus Kristus, menolak firman Yesus Kristus, menolak pekerjaan kuasa Yesus Kristus, menolak anugerah pengampunan Yesus Kristus, menolak pekerjaan yang mau Yesus lakukan dalam hidup dia. Jangan sama sekali. Pesalah yang kedua, respon dia sangat berbeda daripada pesalah yang pertama. Cukup berarti membawa suatu perubahan yang besar di dalam kehidupan pesalah yang kedua. Cara kita meresponi kepada firman Tuhan, cara kita meresponi kepada kasih dan kuasa Yesus Kristus akan menentukan keadaan kehidupan kita ke depan nanti, di hadapan nanti. Pesalah yang kedua meresponi kepada Yesus Kristus dengan cara yang rendah hati. Dia menegur pesalah yang pertama dengan mengatakan kepada pesalah pertama, "Tidakkah kamu ada perasaan takut akan Yesus Kristus?
Dia ini orang yang tidak bersalah. Dia ini anak Tuhan. Dia ini dijatuhkan hukuman tanpa bersalah, tidak seperti kita. Pribadi pesalah yang kedua ini juga seperti pesalah yang pertama, ada mendengar tentang kebesaran Yesus Kristus. Ada kemungkinan juga menyaksikan dengan mata dia sendiri kuasa penyembuhan, pemulihan, mukjizat, kelepasan, pengajaran yang disampaikan oleh Yesus Kristus. Dan dia meresponi kepada anugerah. Dia meresponi kepada kasih Yesus Kristus dengan hati yang terbuka. Nah, apa yang terjadi kepada dia? Dia meresponi begini kepada Yesus Kristus. Dia bilang begini, Yesus Kristus, janganlah engkau lupakan saya nanti. Bermaksud Yesus Kristus dalam arti kita pada hari ini, maksud perkataan tersebut boleh kita ibaratkan sebagai pesalah yang kedua ini berkata kepada Yesus Kristus, Yesus Kristus, selamatkanlah diri saya. Selamatkanlah saya hari ini. Selamatkanlah saya. Apa yang dikatakan oleh Yesus Kristus. Yesus Kristus bilang begini kepada pesalah kedua, yang meresponi dengan hati yang humble, dengan hati yang cukup rendah, yang terbuka, yang mengakui bahwa diri dia pesalah, yang mengakui diri dia sudah melanggari bukan sahaja undang-undang negara, tetapi percaya juga undang-undang Tuhan, yang memerlukan, yang ada kesadaran memerlukan pengampunan daripada Tuhan. Yesus bilang begini kepada dia, hari ini juga keselamatan sudah engkau terima. Bermaksud bila dia sudah kehilangan nafasnya, maka dia akan ke surga nanti. Dan itu yang dikatakan oleh Yesus Kristus kepada pesalah yang kedua. Nah, coba kita lihat apa yang disampaikan oleh Yesus Kristus, dan kemudian ya kita akan mengakhiri perkongsian untuk hari ini. Yesus Kristus bilang begini kepada pesalah yang kedua, keselamatan akan engkau terima. Ataupun dalam arti kata yang lain dikatakan, Yesus bilang dengan orang pesalah tersebut, hari ini engkau akan bersama dengan saya di paradise begitu. Di surga begitu. Nah, hanya Yesus Kristus, hanya Tuhan Yesus Kristus yang ada kuasa untuk membolehkan setiap pribadi kita untuk masuk ke surga. Dikatakan dalam buku Yohanes pasal 14, tiada jalan lain kecuali Yesus Kristus di mana kita boleh datang kepada Bapa di surga, boleh kita masuk ke surga. Hanya Yesuslah satu-satunya jalan kebenaran ke surga untuk kita pada hari ini. Dan bila Yesus mengatakan bahwa hari ini keselamatan sudah engkau perolehi, inilah yang sama juga dikatakan kepada setiap pribadi yang mendengar perkongsian ini, jika kita melakukan hal-hal yang akan saya katakan berikut. Hal-hal yang harus kita lakukan, yang pertama, harus kita mengaku bahwa kita ini sudah berdosa di hadapan Tuhan. Ini ialah permulaan yang pertama. Sesudah kita mengaku kita ialah orang yang sudah berdosa di hadapan Tuhan, harus kita yang kedua mengenal bahwa hanya pengampunan yang datang daripada Tuhan Yesus boleh memastikan dosa-dosa kita ini diampuni. Dan pengampunan ini datang melalui kuasa darah Tuhan Yesus. Dan sesudah itu kita harus melakukan suatu pengakuan bahwa kita ini sudah bertobat, dan kita akan hidup percaya menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Nah, inilah yang dimaksudkan dalam firman Tuhan dalam buku Yohanes, bila dikatakan hanya orang yang dilahirkan semula akan memperolehi hidup yang kekal. Dilahirkan semula ialah orang yang mengakui mereka ialah orang yang sudah berdosa. Yang kedua, yang mengakui hanya Tuhan Yesus yang boleh membawa pengampunan dan tiada jalan lain. Yang ketiga, menjadikan Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Hari ini
Khotbah perkongsian firman Tuhan ini bertajuk Dua Pesalah Bersama Yesus Kristus. Seorang pesalah selepas dia menghembuskan nafas dia yang terakhir masuk ke neraka. Itu yang dikatakan sebagai akibat dosa yang dilakukan oleh orang yang bersalah. Yang kedua, pesalah yang kedua, kerana dia menyadari keadaan dosa dia, kerana dia menyadari Yesus Kristus ada pengampunan kuasa dosa dan dia menjadikan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, maka dijanjikan kehidupan yang berkekalan di surga. Mari kita berdoa bersama-sama. Saat ini, jika pribadi yang mendengar perkongsian ini, jika kita belum lagi menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, mari saya mengundang supaya kita menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Kalau kita sudah jauh daripada Tuhan Yesus Kristus, sudah meninggalkan Tuhan Yesus Kristus, mari saya mendorong kita supaya kembali kepada Tuhan Yesus Kristus. Kita sama-sama melakukan suatu doa yang sama, mengikut apa yang saya doakan dengan suara yang kedengaran di tempat kita masing-masing. Tetapi harus kita lakukan dengan hati yang percaya. Kita ulang apa yang saya doakan. Ini suatu doa yang akan doa pengakuan dan doa yang akan menetapkan bahawa Yesus Kristus dijadikan Tuhan dan Juru Selamat kita. Sesudah itu saya akan mendoakan untuk mereka yang ada sakit penyakit. Mari kita berdoa bersama-sama. Ulang apa yang saya akan katakan. Saya mendorong kita supaya bersama-sama dengan suara yang kedengaran, katakan begini bersama dengan saya pada saat ini. Bapa di surga, saya mengakui saya merupakan orang yang telah berdosa. Alkitab mengatakan saya ialah orang yang berdosa. Dan hukuman orang yang berdosa ialah maut, kematian. Saya minta pengampunan daripada Engkau, Bapa di surga. Ampuni saya dengan kuasa darah Tuhan Yesus. Sucikan pribadi hidup saya. Yesus Kristus, saya mengakui mulai saat ini Engkau adalah Tuhan dan Juru Selamat hidup saya. Saya berjanji untuk hidup sebagai seorang yang percaya dengan segenap hati saya. Roh Kudus, penuhi saya, pimpin saya, kuatkan saya sebagai orang percaya. Di dalam nama Yesus Kristus, saya berdoa. Amin. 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 Nah, ini ialah dorongan saya. Sesudah jika kita sudah berdoa bersama-sama dengan saya dalam doa pengakuan ini, saya menginginkan supaya kita menghubungi gembala pastor daripada gereja anda ataupun teman yang menghantarkan rakaman video ini kepada anda dan mengatakan kepada mereka bahawa kita sudah melakukan doa pengakuan tersebut dan mereka seterusnya akan membantu, membawa dorongan, memberikan pengajaran yang seterusnya, langkah-langkah yang seterusnya kepada kita. Terima kasih kerana membuat suatu doa pengakuan tersebut. Ini akan membawa suatu berkat, membawa suatu sukacita yang besar, yang luar biasa di surga. Dikatakan malaikat-malaikat surgawi bersorak-sorai saat kita membuat pengakuan ini. Nah, mari saya doakan untuk mereka yang sakit. Jika kita ada sakit penyakit di tubuh badan kita saat ini, letakkan tangan kita di bahagian badan kita yang sakit.
Kalau sakitnya di kepala, letak tangan di kepala. Kalau sakit kita di kaki, letak tangan di kaki. Saya akan doakan dalam nama Yesus Kristus. Dan saya percaya kuasa Yesus Kristus, belas kasihan Yesus Kristus akan mengalir dan memulihkan setiap di antara kita. Mari kita berdoa. Sudah letakkan tangan? Ayo mari kita berdoa. Bapa di surga, saya doakan saat ini agar kesembuhan surgawi mengalir masuk ke dalam tubuh badan setiap pribadi yang sakit dalam nama Tuhan Yesus. Tidak kira apapun sakit penyakit dari atas kepala sampai ke tapak kaki. Saya istiharkan supaya melalui bilo-bilo Yesus Kristus kita sudah dipulihkan. Bapa di surga, saya berdoa untuk belas kasihan Engkau supaya bebas mengalir, dicurahkan ke dalam pribadi-pribadi, setiap pribadi yang ada di sini Tuhan. Saya ikat segala roh-roh sakit penyakit dan saya istiharkan pemulihan terjadi. Saya istiharkan segala sakit penyakit yang sudah dikeluarkan, yang sudah dipulihkan, tidak akan dikembalikan kesakitan itu lagi Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, di dalam nama Tuhan Yesus, saya sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nah, seterusnya jika kita merasakan ada perubahan, ada pemulihan, penyembuhan, maka serta-merta kita hubungi gembala kita, hubungi teman kita yang telah menghantar rekaman ini kepada kita, supaya mereka akan membantu kita untuk langkah-langkah yang seterusnya. Ini saja perkongsian saya untuk kita pada hari ini. Semoga perkongsian ini mendatangkan berkat, membawa dorongan kepada setiap pribadi yang mendengar perkongsian ini. Terima kasih. Tuhan memberkati.